पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। Free admission lagibo. Lagibo, lagibo. Free admission lagibo. Lagibo, lagibo. High fees. No peace. High fees. No peace. Fees so high. Dreams will die. Fees so high. Dreams will die. Cut the fees. Let us be free. Cut the fees. Let us be free. Free admission lo. Freedom sangse. No more greed. Students need. No more greed. Students need. वादा किया। वादा किया। निभाना होगा। दिलाना होगा। वादा किया। निभाना होगा। दिलाना होगा। Free admission वापस लाओ। वापस लाओ, वापस लाओ। Free admission वापस लाओ। वापस लाओ, वापस लाओ। Free admission वापस लाओ। वापस लाओ, वापस लाओ। High fees. No peace. High fees. No peace. चश्मा colour gold बोलेगा। Hello, check, check. Hello, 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 hello. One, two, three, hello, hello. Lo, lasi result ave. Netum kaprotest abangke pini pen nini anlo. Lapen ladak arleng kethe atum nangkahumri puta ave. Lasi netum kachiningri ke lahelo, labangso protest kedeng nangkok, labangso alam abang netum aphan prapjin pen nangkesolve piji aphan. Like every year netum labangso aningkan sitame lapen kevangjilang an sitame netum free admission kelongponji aphan. An helo. Pini Eastern Karbi Anglong College along dak union body atum pen kachesongpon along nangli tame nangchetongdun, si pini laso kachesongpon aputhak thanpon. To aphrangsi akero pilo, jasemet kopi pusi ladak pini kevang nangkok ma pulotangte isi keprekjek. Isi keprekjek kemanghumeme abangke neli college do-an langdampiklo, san ladak Eastern Karbi Anglong College along isi pini pusi dak kachesong asai deng nangkok, patumi penlo sitame ladak nangkele pen ta isi ningduk abang do. Neli pu pen vanglo student atovar alongsi totren, juiren lason. Ante latum student kopilo, student apavar pilo. Ladak kachesong nangkok abangke admission ador sopik, free admission long nangji pu ajoksi student atum, alanglitum akademand. Lasi laso abang akademand lo principal pen chingki chethanlo lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council kopilo education EM akhai Richard Tokbi pen chingkilo. Laso along answer kelong abangke state government pen pulo. State government pen putangte non abang neli kipudam nangji abangke rat cheri are pu aphan kali. State government pen putangte Doctor Ramesh Pegu lo. Education Minister Doctor Ramesh Pegu pute laphansi totally condemn nangpo student atum sitame. Student atum lasi neli ladak pini kevang abang latum isi aning kepathe. Latum abang menmen Ramesh Pegu aphan condemn ahe det tahai. Sita neli abang condemn lo. Pusi neli ka-condemn pulote latum student atum akesung along neli tame karjapdun aphan si pini vanglo aning pathedun. Athe Ramesh Pegu aphan jongsi itum pressure pilo putangte hala tame itum alam arju nangji. Student power chepaklang nangpo ilitum. Student power pu ajoine si pini arni Delhi Jantar Mantar along phulkimo nangman, history nangman-elo. Athe hadak tame NEET paper ke-leak pen ajok student atum penang anak kitu kakesung pholo, amatsi student atum protest dun amat pini arni success detlo, latum phulkimo nangman detlo. Lasi lason dak thai itum Karbi Anglong pini lapuson asai angdeng nanglerok dilo pini ta. Itum ladak chot kalilo damtang Diphu Government College along kaprek kaprek kesung keboi dopiklo student atum akesung. Lasi student atum power chepaklang tha. Student atum power kopilo chechini tha. Ladak principal atum pen chenglok, lapen dak staff atum do-an chenglok, latum tame alanglitum ke decide thekthedetlo pute, okay, chok latum ta. Seta ladak student atum akachesong akesung along nang-arjapdun atum ta, alangli manthi japon nangji pusi neli kamathapon. Lasi student power dikhana hai, student power. Kya hai student power? Dei. Lasi itum we work together, we stand together now. Dei. Ilitum arjap hip nangji, itum arjap rapet, klem rapet lote itum akachesong abang chunji. Lasi neli ladak pini isi ning pathekanglo, pini kachesong abangke armu abang kompik. Armu kompik puvoiphit sitame, nanglitum labangso kachesong papludri, nanglitum kapaplu te chokche, itum akachesong ke student atum akachesong abangke sok puna mia de ason pamanri pusi neli kethankanglo. Kaike de koila mia de mate theng amia de asonsi paman nangpo pusi neli thankanglo. Ilitum amia de jongsi pathebomlang putangte itum chunvekji. Non pini maybe 30% bak si do ladak kachesong. Se 30% do pusitame penap penapdik abang aphai ongji pusi kamatha lapen isi choningri labangso Eastern College a-student kadokave Eastern College atum aphan kachoningri abangke. Pini ladak kesung kepho de aboi nang-arjap ren student atum. Seta hala first year dolang, second year dolang, kaprek kaprek atum dolang, people atum vangvedet ke future atum chematha thelo, upcoming aphan chematha thelo ma latum. Dei. Lasi pini ason son ke ladak class dobom pusitame alangtum class ingnine ra, class along dodunde ra, ladak si kachesong vang nangji apotlo. Lapen principal atum, kopi apotlo pini arni ladak initiative dengdedet ke, ha? Pi apotlo initiative dengdedet? Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethek keding keja atum an tame, kopi apotlo labangso student atum kesung along pini arni ardi chipindedet ke lake? Kopi apotlo, why? Arju nangkokpo lake. Lake BJP government lo lake, non kechokche. BJP government pini arni Karbi Anglong nangkachari pen. State ta BJP government, central ta BJP government, Karbi Anglong BJP government pote latum ke triple engine pusi pulo abang kopilo student atum kesung chininedet ke kopi apotlo dei. Lasi BJP sorkar aphan itum condemn nangkokpo. Itum ahok lo, itum kacharli atum ke political alam van nangne, politics alam van nangne pusi pupu. Sa itum van nangkokji. Kopi apotlo van nangkok pulotangte, athe student atum aphan kepasung ke pini arni BJP government lo. Athe state government latum ke ante, Ramesh Pegu ke education minister lo ke ante. Alangli kopi apotlo ante. Damtang dak kacharli atum aphan neli birta enlo, damtang dak kacharli dak pen kepartang atum abang ke free admission saidei tangho. Seta pini arni abang ke ladak ke isi itum gari kechonam le EMI pen asonsi ladak pamandetlo. Lasi lapuson abang kechokche, lasi kadokave Karbi Anglong hamphang asong keklem atum tame, organization atum tame, lapen social activist do-an tame, lapen leaders do-an tame, ladak vang pen student atum aphan arjap pidun nangji, ardi pidun nangji pusi neli ahin pen than pachinilo.